Sampe Serang Bulungan ini. Iya. Kota apa depe nama ini? Kota Panua, eh? Kota Panua, iya. Apa depe judul, apa depe arti itu? Burung. Hah? Burung. Oh, nama burung itu. Iya. Oh. Ah, kira ini nama apa? Pahlawan. Nama burung, eh? Iya. Berarti posisi matahari. Belum jaga potong ini pohon. Atau apa ini? Ya. Aer jaga nae. Iya. Berarti jaga banjir. Sini sampe sini laut. Laut sampe sini. So laut kan ini. Tapi pohon-pohon kan banyak, baru so banyak yang tabang, jadi so jadi begini. Iya, gersang sekali. So laut ini, eh? Iya. Sosialisasi. Situ, ya. Ih, babangun rumah di sini dong, tidak jaga kena banjir dong pe rumah ini. Ada masjid. Sampai sana. Ada sekolah. Tidak jaga kena banjir dong ini? Tidak, cuma sebatas itu yang Baru de pohon ini yang mana? Ya. De pohon cinta. Lagi, masih depe ada. Masih ada itu dari pohon itu? Oh, so tidak ada. Oh. Iya, so tidak ada. Kiapa jadi pohon cinta? Tidak ada pohon. Tidak, bang, kiapa so jadi pohon cinta itu? Maksudnya itu hari kan sampai pohon banyak-banyak di situ. Hah? Di pinggir, pas di pasir itu banyak pohon. Iya, eh. Ini so apa ini? So pohon cinta ini? Iya, so depe tampa ini. Oke. Ini depe nama pohon cinta deh. Kong depe pohon dulu di mana? Pohon di sana. Ini satu riding pohon satu-satu ini yang pinggir laut ini. Terus hari. Sekarang so tambah jadi taman bagitu. Baru ini sampai Kelapa Dua, dia taruh di tampa sini, Kelapa Dua ini yang tampa tugu ini? Iya, telur ini. Oh, telur ini, ana kira tugu. Rame, rame. Kalau sana ini apa? Tampa bermain? Iya, tampa kesenian begitu. Oh. Tiap acara di sini. Tiap malam? Iya. Sini jo. Sini saja. Makasih ya. Oke. Hah? Ya apa? Sana lo rame. Baru? Hah? Iya, sini saja dulu. Oke, makasih. Oh, ini belum. Welcome to Pohon Pandan. Semakin larut, semakin malu.